Tunin phone thah khat unboxing ana bol u hitin, a phone chu ipi ham iti ahile, Motorola Edge 17 Fusion ahi. Hiche phone unboxing in bol masang uva chun, ka channel hi subscribe nabol nailou a le subscribe in bolpeh in lang, chule ka video hi like, comment, share nin bolpeh dingin temna kanei ahi. Adeh cha chu kei hin Motorola Edge 60 Pro hi cho ding kati ahin, a model hi neokhat alui jep phat na chun ahol hah thim tan, chea chu tutu a latest a um Motorola Edge 70 Fusion pen hi tutu a dinga latest ahin, hiche a chu hiche pen joh hi kahin kilah ahitai. 70 Pro pen hi lhakit ham ahilou le aban kit ham khat le khun hung sohdoh ding ahin, hiche masa dinga chu tutu a dinga Motorola a dinga a latest pen chu hiche ahitan, alhangpi a Motorola hi camera ahoijin, quality ahoijin, 4K ahilou ahile HD ijakai jouse ahithei jeh a chu, hiche hi kadei in, chea chu video shoot bolna ding ahilou ahile lim lahna dinga chu hiche ahoi pen, best pen ahi tia chu kahin kilah ahin. Jinga patna video kahin kap teng ahile, hiche Motorola Edge 17 Fusion a patna hi kahin kap ding ahitan, sound jong hung kisoh tan tin, chule video quality jong hung hoi mama ding ahitai. Hiche chun koi tabang, hiche phone tabang hi akichoh nom na um ahile, ka video aning langa hi link kahin koi ding ahin, hiche hin click in kibol in lang ana kichoh in. Aman hi ahi ahile, online a toh direct cash a hi akibang poi. Kei hin direct cash a kachoh jeh in, hiche hi ka bill ahin. Direct a kachoh jeh a hi aman hi neokhat atam jep in, ahivanga battery warranty 6 month ahin, a phone hi warranty, 1 year warranty ahi. A phone model hi ahi ahile Motorola Edge 70 Fusion akitin, camera ahi ahile front camera hi 32 megapixel ahin, rear camera 50 megapixel ahin, display ahi ahile 6.8 ahin, charging hi 68 watt ahin, chule battery hi 7000 mAh ahin, SIM hi dual SIM ahin, 5G network ahi. Storage ahi ahile 12 RAM 152 GB ahi. Amasa a chu Poco M2 kajah ahin, 4 RAM 64 GB kajah le video a full lele in, video capture chule editing ijakai jouse hi ahah in, tua vang hi nomtah a, smooth tah a, phatah a editing kan bol a, kilom tah a video kan upload ji ding ahitai. Tunia unboxing ina bol u chu hichan hi ahin, ka video achai chan hin vo jouse chunga kipa thu kahin seijin, mabana jong chesanga le hoijo le phajo a support nahin bolpeh jing diuvin temna kanei ahi.